faaauauina o le auaunaga a lau EFKS TV, o le televise a lou aiga, ma le tatou polokalame afiafi o le sulu aulama. O lea foi ua tau mai ia au galuega ma matou feau i le afiafi o lenei aso, aso Faraile lenei o le aso 9 o Tesema 2022. Malo le galulue i le tatou atunuu, fitaituga i so o se feau ma so o se galuega ia sa i ai i lenei aso. Pe sa e galue i lou maota ma lou laoa, sa e galue i lau faatoaga, sa e faigaluega i le Malo, ia pe sa galue foi i le Ekalesia, po o le a lava le ituaiga auaunaga o le faamalo a le tatou polokalame e pei ona masani ai i afiafi taitasi. Malo le galulue, malo le onosai, malo lava le tauatai i si o tatou atunuu i feau ma tiute sa feagai ai. Faamalo atu i le Ekalesia i feau ma galuega sa i ai foi i lenei aso i feau ma galuega. Faaleo pea le faafetai tele i tatou lagolago autu, tatou Matagaluega o le Alamanuia, Pisinisi ma Leipa. Faafetai tele le lagolago mai i tatou polokalame. E le gata i lea o le tatou faleoloa o le SOS, malo lava faafetai lagolago mai i le tatou polokalame ma le Papa Instant Koko Samoa, auaunaga a le tama penisione ia faapea le tina ia i le tatou polokalame. Malo lava faafetai le lagolago mai. Faamalo foi i tiute ma faiva sa feagai ma outou, tatou lagolago autu i lenei aso i feau ma galuega. Lea ua tini mai ia tatou galuega i le afiafi o le Aso Faraile, faauma ai foi galuega o lenei vaiaso, aemaise lava ia i tatou lea e galulue mai le Aso Gafua ia se i tau mai i le Aso Faraile. Malo lava le galulue i lenei aso. Ia faamalo i le itufale o le Ekalesia i outou faiva ma tiute o lenei aso. Malo tatalo. Ia lea foi ua tau mai feau a le atunuu, ana tama fanau i atunuu e mamao i le faaiuga o lenei vaiaso, Aso Faraile lenei. Malo lava galue. Faisi vevela o le la i le talafatai nei o Apia ma le tatou Ofisa Tutotonu i Tamaligi nei. Vevela lava le la, leai se paolo na maua, leai foi se timu na pau. Ae talitonu lava le manatu, e ui lava i le tau o felavasai o mea o feagai ai i feau ma galuega, o eseesega ma feeseetaiga, ia a ua manuia lava lenei aso. E talitonu loloto le tatou polokalame, ua manuia lava lenei aso i feau ma galuega. Faamalo i le aufaigaluega totofi a le Atua, Ekalesia eseese ma so o se Ekalesia, tautuaina le talalelei a le Alii i le tatou atunuu. Malo lava. E le gata foi i lea, ia o le tapuaiga a tama o le Ekalesia ma o latou faletua ma le loaloa o le aufaigaluega, susuga i faafeagaiga ma outou faletua, Ekalesia EFKS, so o se Ekalesia, so o se aulotu, Samoa nei ia ma atunuu e mamao. Malo lava le tapuai, malo tatalo, ua manuia foi feau a le atunuu e le gata o lenei aso, ia a o lenei foi vaiaso sa feagai ai feau ma galuega eseese. Malo lava i le Ekalesia mo tapuaiga. Faamalo foi i auaunaga a le Ekalesia, so o se Ekalesia lava o lo o i ai o latou auaunaga e tautua ai le au faatuatua, ia faapea foi le mamalu o le atunuu i so o se mea. Malo lava faafetai. Auaunaga a le EFKS, ia, o le auaunaga a le atinae, Utualii ma Gauta o le Kolisi Faafaifeau i Malua. Malo i lau susuga i le Alii Pule ma le aufaigaluega. Auaunaga eseese, atinae a le Ekalesia, le gata i lea o le fale mataaga, Tamaitai Pule o le Kolisi ma le Vasega o le Autusiata. Faamalo atu o lo o galulue mai le tatou fale mataaga i le Kolisi Maualuga i Leulumoega. Malo lava mo tiute faatino o lenei aso. Lau susuga i le Alii Pule, susuga i le faifeau fomai faiaoga ma lou faletua, e faapea foi susuga i faiaoga ma outou faletua ma le Kolisi i Malua, malo lava, malo le faatoatoa i feau o le galuega. Faamalo faapitoa mo le faamuli, taitai faamuli o lo o i ai i lenei vaiaso. Ia malo lava mo tiute faatino. Faamalo atu ma talotalo atu le tatou auaunaga le EFKS TV e ala i le polokalame o le Sulu Aulama. Faamalo i le tatou faletusi, falelomi tusi, lau susuga i le faifeau, susuga Ukusoli ma le aufaigaluega, malo galulue i lenei aso. Ia, faamalo foi i Matagaluega eseese a le Ekalesia i lona Ofisa Tutotonu, Faauluuluga o le Matagaluega ma le aufaigaluega atoa. Ia malo lava galulue i lenei aso ma lenei vaiaso. Faamalo i le laulau o le Fono Tele, Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma oulua faletua, ia o le Failautusi Aoao ia ma le teutupe o le Ekalesia ma lou faletua. Malo lava galulue i lenei aso, tauatai i feau ma galuega sa feagai ai. Ia, tapuaiga a le tama o le Ekalesia, lau Afioga i le Taitaifono ma lou faletua, ia faapea foi lau Afioga i le Failautusi, lau Susuga i le Toeaina ma lou faletua, Laulauafono a tama o le Ekalesia, faamalo lava tapuaiga a alofaiva le Ekalesia i feau ma galuega ma auaunaga eseese, le gata foi lea o le tatou atunuu i le Malo, ia o nai aiga o si o tatou atunuu, faamalo atu lava tapuaiga. Nofo a Komiti, ia malo lava mo feau faaauau e tautua ai ia le Ekalesia i lana ofisa tutotonu, ia le gata foi o le tautuaina o lana talalelei. Ia le gata foi lea, a o tiute eseese sa feagai ma outou i lenei aso, faamalo atu le tatou polokalame o le sulu aulama. Faamalo i le itufale o le Malo, lau Afioga i Le Ao o le Malo, o le Sui Ao ma lua Masiofo, ia faapea foi le Palemia ma le Sui Palemia ma le Kapeneta, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ma le Fonousu a le atunuu, le Fono Aoao Faitulafono a le Malo o Samoa. Faamalo atu i afioga i alii faipule o itumalo uma lava e 51 o le tatou atunuu, ia o i latou o lo o fai ma sui o itumalo i le Fonousu a le atunuu. Faamalo atu ia te outou i outou tiute faaauau e ala i upufai o le Malo. Atinae foi e atinae ai le agai i luma o le tatou atunuu. Malo lava le faatoatoa i feau ma galuega, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Matagaluega a le Malo, Matagaluega Tumaoti, Faalapotopotoga, malo lava mo feau faaauau o lenei aso. Tatou i ai i le faamalo a le Malo, tau maua tala, ia o le a malaga mai le tatou Toa Samoa. Te ua faitala se isi, ae pei lava o le vaiaso lena o le Kerisimasi, ia o le a taunuu, o le a le taua atu le aso, ia a o se aso o le vaiaso lena, a tau faitala atu ai, tau tapena ai le tatou Toa Samoa, ia e taunuu mai i tatou laufanua e tusa ai ma le taaloga sa feagai ai. Nai tala na ia o tau lagona i lenei vaitaimi, ae aua foi le saga foi lea moomoo i ai le tagata pe tatalo, ne i te i ua oo atu ae le oo, ae pau lava o nai tala ua maua, ia ae faaleo atu pea, a oo ua manaia, a le oo foi, ia aumai ia le pepe o le Kerisimasi, ia e magalo ai se leo o au nei e tautala atu. E le o le polokalame, ia o au nei e tautala atu i le taunuu mai o le tatou au. Faamalo i le Malo i o latou tiute ma faiva, tausema lava, tausema lava se taimi ma se laolao, ia aua e tatau ona omai tama, tatou faafetai ai i le tulaga na sii ai le tatou atunuu, ia ona o le taaloga o le ipu o le lalolagi o le lakapi liki. Ia malo i le itufale o le Malo, faamalo i matua, tatou matua matutua, le au ao sinasina, tapuaiga, ia aua lea foi ua ae manuia faiva o lenei vaiaso ma lenei foi aso. Malo tama ma tina, tapuai ia te outou. Foi lea tapuaiga a nai o tatou matua matutua, Mapuifagalele, ia ma le aai o le aumatutua i Samoa nei, ia malo lava mo le tapuaiga a outou. Tele foi o tatou tama ma tina ua aumau i atunuu mamao, Amerika, Hawai'i, ia o Ausetalia, o Niu Sila, aumau ai i latou matutua. Faamalo atu lava ia te outou, tapuai mamao mai lava e outou ia faiva ma tiute i inei i Samoa, aua e fia tilotilo mai lava ma fia faalogo mai, ia po o a tala o le tatou atunuu. Faamalo atu tama ma tina i outou tapuaiga, ia ua manuia ai foi ia feau a si o tatou atunuu i lenei foi aso ma lenei vaiaso. Malo lava ia te outou. Ia tele ia nai feagai foi nisi ma faamanuia aoga. Faamalo i nai fanau aoga, aua ua lea foi ua lamalama faaiu ia le tausaga faaleaoaoga latou. Pei lava o ananafi le aso mulimuli o suega sa feagai ai fanau. Ua le toe i ai la se suega ne i te i ua sese au, ia pe a ua faaumaina suega. Ia lea foi ua faagasolo ia le laugatogi. Pei lava o le taeao nei, ia lea sa fai ai le laugatogi a le Kolisi o Avele, ne i te i ua sese au, ia ae maua pei lava e sao au. Ia faamalo i le alii pule o le Kolisi ma le aiga faiaoga, le gata i lea o le Kolisi atoa tama ma teine, ia malo mo lenei tausaga. Faamalo i le tama ia Faatoiamalele, tasi o faiaoga sinia o le Kolisi, Kolisi o Avele, faamalo lava. Malo galulue i le aoaoina o nai a tatou fanau. Le maua nisi laugatogi ma faamanuia o lenei aso, ia ae atonu o lea foi vaiaso fou ia faagasolo atu. Maua foi le tele o faamanuia a nai alo ma fanau i atunuu e mamao e lenei aso i Ausetalia, ia pei sa tele ia faamanuia sa faatinoina, e le gata i le vasega 12, ia ae faapea foi le vasega 6, vasega 6 o Ausetalia pei lava o le tulaga lua e gata i le vasega 6, ia ona see loa lea i le 7 ma le 8 i le aoga maualuga high school, ia ona see atu ai loa lea faasolo atu ai i le 9, 11, 9, 10, 11, 12, le faiga o aoga a Ausetalia latou. Ae pei o le aso maua i le tatou polokalame, ia nisi o alo o le atunuu, tama fanau a le Ekalesia, ia na faamanuia i latou faauma ai o le tausaga aoga o lenei foi tausaga. Malo lava matua, malo lava i le tiute fai i le tapenaina i le taeao, ia faapea foi le afiafi i nai fanau aoga. Malo foi, o le a le tali mai a nai fanau i lenei tausaga, ia tatou ave lea i uta. Tatou onosai foi ma tatou faapalepale, o le a le mea ua gafatia e nai fanau, ia tatou tapena mo le tausaga fou. Tatou faamalosi pea, faamalosiau ia i latou i le taua o le ola aoaoina, ia e tua i ai aiga ma ekalesia ma nuu ma le Malo. A manuia latou ma fiafia i le ola aoaoina, ia manatu foi e mautu lo latou lumanai i aso a sau, ia aua e le tumau ai pea le mafutaga, ia e i ai foi taimi e matutua ai latou ma see mai o latou taimi e taitai aiga o nuu ma ekalesia ma le Malo, ia a o lava lo latou ola aoaoina. Faalogo mai outou fanau, ia o le vaai lena ia ma le tagitagi a nai matua, ae faamalo ia te outou ia pe a faapea o lea na faamanuiaina i lenei tausaga. Ia o le a lava le faailoga, ia talimasini nei lena, ia aua le galuega fai a tama ma tina o lo o fai i tausaga taitasi. Faamalo lava ia te outou fanau, ia faapea foi matua i le galuega fai. Faamalo i tatou paaga uma lava o maimoa mai i le tatou polokalame ma maua mai le tatou polokalame. Ia mafai lenei polokalame o le Sulu Aulama, e mau polokalame i afiafi taitasi i le manava ai o galuega. Faamalo atu, talotalo atu le tatou polokalame ma le faamalo tele ua iu feau ma galuega o lenei aso i feau ma galuega. O le a le taimi o le aso, o le a le aso o maua mai ai le tatou faasalalauga i atunuu e mamao. Faamalo atu le tatou polokalame o le Sulu Aulama. O lo o manuia i inei i le Ofisa Tutotonu o le Ekalesia i Tamaligi. Manatu foi, manuia le tauafiafi i lenei talafatai o Apia i le maea ai o feau ma galuega a le tatou atunuu. Tau faauma nisi feau ma galuega o le Aso Faraile ma le faaiuga o le vaiaso, ia a ua aloaia nisi, ia ua maea aloaia feau ma galuega o le Aso Faraile latou ia. Malo lava i si o tatou atunuu le galulue i lenei aso, malo lava faatoatoa, ia malo tauatai, o lea ua ae manuia ia faiva o lenei aso. Fai se tatou malologa ma se tatou faafiafiaga toe foi mai, ia faaauau le tatou polokalame o le sulu aulama. Oh! Everywhere we go, everywhere we go, people want to know, people want to know who we are, who we are. So we shout it, so we shout it. We are Olomalu, we are Olomalu, Tamaini Olomalu, Tamaini Olomalu. Everywhere we go, everywhere we go, people want to know, people want to know who we are, who we are. So we shout it, so we shout it. We are Olomalu, we are Olomalu, Tamaini Olomalu, Tamaini Olomalu. बोले चूड़ियां, बोले कंगना, हाय मैं हो गई तेरी साजना। तेरे बिन जिया नहीं लगदा, मैं ते मर गई। ले चले जा, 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 ले चले जा। Sit back and enjoy the rest of the show. Malo, malo le faafiafia o le manu patipati mai mo le manu. Nai faafiafiaga ia mo le nofo malie foi o lenei afiafi. Ia, le gata i lea, ia se i faapapai mai pea le agaga o le Kerisimasi i nai faafiafiaga sui fefiloi o lenei afiafi. Ia, ae o le faafiafiaga lava atonu e toe faafoi mai ai le mafanafana ma le toafilemu i vesiga foi sa i ai feau ma galuega o lenei aso. O le saogalemu lava le taulogo a le polokalame le Sulu Aulama, ia aua ia le saogalemu a o e agai ai foi i le fale i le maea ai o galuega. E manatu foi, o le Aso Faraile lava ia, ia e alu ai le mea foi lele tatou limalima, tatou sefulusefulu, tatou afe atu i o e fai sina fiafia o lenei afiafi. Manaia, e manaia. Ia ae o le tuualalo a le tatou polokalame, silasila ane i lou saogalemu, aemaise lava pe a tauave lau taavale. Afai loa o le tonu lena o le tuualalo a le tatou polokalame, aua e te tauaveina le taavale. Pe 3 pe 2 pe 1, ia ae tatalo atu le tatou polokalame, e le aoaia e le polokalame, ia ae tatalo atu, ia sili ai ona ave le taavale e tuu i le fale, ia pe vili se isi e sau e piki atu le taavale, ia ona toe vili lea e piki oe. Tusa la e lua mea e maua i le mea lena, sefe oe, sefe le taavale, sefe le meatotino, ia ala fiafia taeao, ia faauma feau o le vaiaso. Tapena fiafia le aso Sapati o le Alii. Ae a faapea o lea ua e tapena e te alu i te tafao i le afiafi lenei, ia ma e le amanaia le tuualalo a lau polokalame le Sulu Aulama ma le auaunaga a le EFKS TV, a tupu ane le faalavelave, ia ona tele lea o le popole. E le gata ina popole aiga, popole uo ma e masani, ia a o le matou lea e avatu le tuualalo, ia ma le vaega atoa lena na tafafao outou faapea a na iloa lava e alu se isi e fai le mea lea, ia a ua tuai. O le ala lea o le tuualalo i le tatou polokalame, a faapea ua e faasuaava pe te ona i le faaiuga o lenei vaiaso aemaise lenei afiafi, aua e te tauaveina le taavale faamolemole. Le au a faapea o lea tou te o tou te tafafao ma nisi au uo, e iloa ai i i lou fai uo lelei ma lou faia o le agaga faakerisiano, o le agaga alofa, o lou vaai atu loa ua le tatau ona alu le taavale, gaga loa le ti o le taavale, ia a o lena vili le taxi e ave ai, ae tuu faalelei le taavale i le mea lena e tu ai, se i piki taeao pe a malama. O le aga faakerisiano lena, ia ma le agaga alofa lena, ma le uo moni lena, sefe le ola o le uso ma le uo, ia aua e toe tafao foi i taeao ma tafao i le la vaiaso ma toe tafao i le Kerisimasi, ia ae a agai i le fale ae lavea le taavale, ia ona faaletonu atoa lea o le faaiuga o le tausaga. Toe lagona foi, ia aua e i ai le taimi foi lele e inu ai lau tama lena e te fai atu i ai foi lele i le ki o le taavale o le a taofi, ia ae oso mai te ua, ae ou te lagona, ia o le mea lelei le finau ae aua ne i alu i le taavale, pe ita lava pe faalii pe a, tuu ai pea, ia faatoa talanoa lea i ai ina ua malamalama i le isi aso i lona maemaea lena e tau alu ai i le taavale, ia a o lena e saogalemu, nai lo le ita loa faalii ave loa i ai le ki, ia ae o atu tatou tupu ai le faalavelave, aua ia tailo i ai. E i ai foi le ituaiga mea faapena. E i ai le isi faamasinoga a le o Niu Sila ma Ausetalia ua ou le manatua, ia na molia uma ai ma le au vaega na o ma le tagata na aafia, ia ona ua le faia le latou galuega foi lea o le taofi o le tagata i le alu i le taavale, a o la e faasuaava. Tailo i ai pe tupu ia tatou pe a faapea e ave se mataupu i le faamasinoga, ia ona e mafai foi ona aafia ai le tagata lea sa tafafao pe a faapea e le mafai ona taofia. A fai atu ai foi ae sa tupu i atunuu e mamao i se e le i levaleva atu, ia e mafai foi ona tupu ia tatou na mea. Ia a o le uiga o le tala, a e faasuaava pe faasuaava le tagata lea e te silafia, o le galuega faakerisiano ma le galuega alofa o le taofi e aua ne i aluina le taavale. E le gata o lo o e taofia saogalemu o le tagata lena, a o lo o e taofia foi le saogalemu mo le isi tagata la i luga o le aualatele. Aua e lua mea, afaina ia, pe afaina le isi tagata la e i ai lana taavale i luga o le auala, pe afaina le tagata la e savali i le auala po o la e faatali sana taavale. Mea uma faapena, ia e ono tutupu pe a le faaeteete tatou. Tuualalo lea i le tatou polokalame, o lou saogalemu i le faaiuga foi o lenei vaiaso. O le vaitau lenei o Tesema, ia o le vaitau lava o le mafaufau i le mea foi lele o le tafao, fai sina pati, fai sina lea mea ma lea mea. Ia ae tatou tatalo lava le tatou polokalame, ia o le agaga lava ia o le Kerisimasi, e le o lena, e le o lou fiafia e te inu ma e pati. Le agaga lava ia o le Kerisimasi, ia o le faafetai i le Alii ona o le faaolataga na momoli mai mo i tatou. Faafetai, e le o le faafetai la o le ona, ia o le faafetai tatalo, faafetai tatalo foi lea i le Atua. Faafetai tele lou alofa ma lou agalelei. E le gata i le faaolataga ae o lea ua momoli mai le soifua ma le ola faaiuga o lenei vaiaso. O nai tala ia o le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi, a o le saogalemu lava, ia o le ala lea o le tagitagi o le tatou polokalame, ia ma so'u taumafai atu i le tatou sulu aulama. Faamalo lava i le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Tofuataiga i le gapatia i le tatou saogalemu lautele. E le gata foi i lea, ia a o le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina, faamalo atu i le au soifua maloloina mai lava i le faatumutumuga o le Matagaluega seia oo i le aufaigaluega. E tele foi o latou tiute e faailoa ai ina ia saogalemu tatou e ala i le soifua maloloina. E le gata foi i lea, ia o le Matagaluega o Leoleo i le vaaiga o le saogalemu lautele o i tatou. Ave taavale, faamolemole, ia se i ave faaeteete lau taavale, usitai i Tulafono o le aualatele. E le isi taavale lea na logo mai nei i le taeao, pei lava o le pikiapu, pikiapu o le Holden, ia o le a tau atu pea, o le a le taua atu le numera o le taavale, ae o le a tau atu le lanu, e lanu efuefu, le pikiapu lea o le Holden, ia pei lava o le Holden Rodeo lea na tau mai, e efuefu, na alu atu i faatoia i le magatolu foi lea, lea e alu atu loa pio le pioga i le mamao atu, ia ua kipi atu i ina le pioga, ia ua tu ai si taavale lena a si toeaina lea na logo mai nei. O le taeao analeila lea na tupu ai le vaega lea i le usuai o le mamalu o le atunuu i feau ma galuega. A faapea o lea e faafofoga mai oe e tau ave le taavale lea, se i silasila ane, se e te le tafili saunoa i le aualatele ona o le fou o lau taavale ma lou sa, ae se i manatu ifo i si toeaina lea, ana le tu i lana taofi, ia se manu e tupu se faalavelave ua tipi e oe le pioga. Pei lava ona tuualalo tatou, mulimuli faailoilo o le aualatele, o le saoasaoa faatapulaa, o le mulimuli i pioga o le aualatele, tu pea ma alu le taavale i lau itu o le auala, aua e te pasia, aua e te sopo i le isi itu o le auala, ia aemaise la le pioga lea e faatoia aua e laga malo foi lea, e le tositosi, ia o lona uiga e sa ona e sopo i le isi itu o le aualatele. Ae silasila ifo i nai vaega ia. Faafetai i lea paaga i le tatou polokalame, lipoti mai le taavale lea, ia o le a tuu ia le numera o le taavale, ia a o le taavale lena, a faapea o lau taavale, ia se i silasila ane i vaega ia, tuualalo i le tatou polokalame mo lou saogalemu lautele. Faamalo, saogalemu oe, saogalemu foi i latou o lo o i ai i le siosiomaga lea e te i ai. A le saogalemu oe, ia, le saogalemu uma foi ia mea o le siosiomaga lea e te i ai. A o nai vaega ia tuualalo ai le tatou polokalame. Pe te i Samoa nei pe te atunuu e mamao, tautuana lou saogalemu faamolemole, faamolemole i le manava o feauga. Faauma lelei le vaiaso, faauma lelei galuega o le vaiaso ina ne i toe faalavelaveina foi, a o lea ua tatou tapenapena e tapena le Sapati o le Alii. E le gata i lea, a ua toe fia, ia uma loa le vaiaso lenei, le isi vaiaso, ia le isi foi lava vaiaso tatou sauni faamanatu le Kerisimasi i le soifua mai o le tatou Mesia, le Alii Faaola. Fai se isi tatou malologa, fai se tatou faafiafiaga, toe foi mai faaauau le tatou polokalame. I lau asiasiga lea ua fai mai ia te oe. Ua e malamalama la ma le pogasi, a. Piko, piko, piko. O le a la le mea la O ia ngā mea o le matafaioi ia ngā mo le mo le tiga ia. Ae mo le mea o le tamaoa e alofa i lou i lana ava e faapena ona fai oe. O le mea sole le matua asiasiga o le lau matua lau Kerisimasi. Ae mai mai mataga e le e le mataga le tele o tupe ae e ua foi le ata i le isi laau. Ku ua leva leva ou faapea ki oe ae. Leaga o le ua faapea ki oe. Ko titi aoga ma mafolofolo loa ma ufola ia au. Ua malamalama ou faapea ki oe e ku lau alu te piko piko. Ae alu te pakau ma kau kaliga ma lau ma fai mai mai. Ae ua fai mai asisi la la mea. Mai e ala loa. E ala loa le faa o le o o o Kela kela mau pili ko ko pili mea ai so se mea na fai pili mai ka mo. A ka pe la. E kai kai a ma me me le ango ango la pe ngai mau. O la la. Mai. Mai. O la pe la la ke ke ma. E la o le fai o o o ko le ko ma le ahu. O le amakaha e pule ai le ko la. O la. O le amakaha. E le ke la o faapea. E le ke la o faapea la. Ia ia ke mo ke mo. Oi, mo lo. Mo lo la o ke ma. Fakalua. Fakalua. E ka kua ngā mau kope la koe. O vai ana koe kasi ai au nei. E mo. La o ni. Ia. Koe ka mea. Ka ka me mai. Ah, mo foi la fua. Oh, ah. Ah, mo foi fai fai. Ia le ka o ke ke o no la o. Wa ma ne ko taina nga mai. Ha? Wa ka o ma ne nga taina nga mai. Fe me la. E fa mai ko la fua e fa ko. O lau susuga le le faleoloa. Ioe, lea fa ke o mai o loa ia whakamuka. O au lea sa vaai se laau o le Oh. A le uta ko le lau pe lo mo ga le mo mo. O la le mo, o la le mo. O le ia ma ka. La ma. La ia ma o le. La. La mo. Ia ma o. O le ia ma o. Pe ia la kala fia mai ia. Ia ma ka ma ia ma o. So wa mo se pa kare para su su ko. Tua. E le che ia ma ka. Mara ia ma o. Ea? Mara ia ma o. Wa se ia ke ke mai. E ke rona kua name la la hauma. Mai. E mo. La o ma le ma o ko. Mo. Ai o ke fia. Ke fia vai la i fai o la ko la i. Ke o vai i. La o fai singa fai ngā ka. Chale. Oh. Fai a singa fai ngā ka la. Pa fai ngā ka la. O le laau o fia mea mai e fia ku ua mai. E mai mai saipa. Oh. O le pale anga ko na. Ka mai. E mai. O le laau. Aua. Se mo ke a sau e makawhaka ngai makawhaka aua moki. Don't touch. Don't touch. Sorry, sorry, se kasi. Don't touch. Don't touch. Ngai mamafa o lo. Le mea lea. O le igoa o le mea lea, o le limoki. Sorry, che. Bra, o le limoki. Limoki. E fa, o mai la au. E te manga fa ko. O le mea la le ke manga. Ha? O le mea ko o le mea le ke manga, le la au. Lua faka, faka mamoe, ma ke manga o e mai, ma te poku ma ke ka o ko ma ma. E ai la, e ai la, e le mau. Oi, e ai, si le la. O la au ia sia sia kina. O la au pa mai ia. E me mo mai CD, DVD, ko weki. Pe au ma pe ngā. Te whakakainga. Ia, wa mai wha nei. E, e e asu. E e mai. Ea, ea. Aua, la ko. E mataro la la au e mai te pusa. E mataro la la au e mai te langi. E fa mo se mea o se. Koe te whai e te mea ma koe ka malo koro ma ke ke a malo koro la. E fa mo se mea wale no se roa fou e mai se pepa ila. E. Ke wha mo inga e alma ko ma penga penga mo mea fou. E. Mea fou. Pe mea ku ka ki ku e mo mea fou. Mea te Ko te te te. Ka losu, losu. Mai wha lei. E o tai mai a ore. Ai. Meu maia. Meki o maia, o maia o lau. O maia le lau mei o mu. Ai. Ai. O mai mo te whakau pe whaaka. Oe, me sa te paka se. Mai ai o kau mauri mau koe. Aua. A whai ako e si lo ka lo whai se lau koe. Ia te whai, whai. Wai langa langa whai o lau whai koe mai kau ai se kau. Ire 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 whakanga. Aua. Mai kua kau ai. Wai. Aio. Aua ma mo ke e ke. E ma ke e ke ia ka whai lau. Mai ua lau komu ale ma. Te mahana tamai kau titi. Titi. E le titi o. Te mahana mai titi. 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 Te mahana. Titi. Titi. O le titi. Ia ko le te mahana mai titi. Mai. Ka pau ka whanau mai sua whakau mai ka. te na o le pese mo le ai. Ya le la. Ai ke mala ka pe ko ka pe ka sa su maka maka i. Ha? Ka pe ka maka maka i. Vai, ma wa to ke pa ya ke tio. E fa kai kai fa kai ya se ku pe ya ko ko la. Pea le tatou sulu aulama lenei vaega o le afiafi, ia tuuina atu nai faafiafiaga ia, ia mo faatoafilemu ai foi lenei afiafi. Atonu e faatupu lagona pe sui lagona, ia e ala i feau ma galuega sa feagai ai i lenei aso, ia ae toe momoli atu mafanafana ma lau toafilemu pe a faapea e i ai ni mea na vevesi ai foi i lenei vaiaso, ia ma lenei foi aso. Ae malo lava, o le faamalo lava ia a le sulu aulama, faamalo atu i galuega sa feagai ma i tatou. E talitonu lava le polokalame ua taunuu manuia i a tatou feau ma galuega, e le gata o lenei aso, ia ae faapea foi lenei vaiaso. Ia atonu lava e le, o le mea mautinoa lava e le alofia ia nai vaega e faasalavei feau ma galuega, faasalavei le toafilemu. Ia ae talitonu sa maua lou toamalie, feeseeseaiga ma, feeseeseaiga ma nisi, feeseeseaiga i le galuega, feeseeseaiga i le faleoloa, feeseeseaiga i luga o le aualatele, po o fea lava, ia sa i ai nai vaega ia. Ia e i ai foi nai faalavelave ua faatupu mai i le faaiuga o lenei vaiaso po o lenei vaiaso, ia ua tau aumai foi le le toamalie, ia faamafanafana atu foi le tatou polokalame o le sulu aulama. I ni tala foi ua le foi lea ua aumai ai le popole, aemaise lava ia i tatou, e le alofia lava lea vaega. Tuualalo le tatou polokalame, ia faatoatoa malie lou mafaufau, o le a le tala ua maua, ia a maua se tala fiafia, manaia, a o le a se tala foi e le fiafia ai, ia tatou onosaia, onosai, aua te popole, e i ai malama o le Atua a taeao, ia ae faatoatoa lelei o tatou mafaufau, ia e ala foi i ni vaega ua maua i lenei vaitau, faapopoleina ai le mafaufau, aua le popole, e le tuulafoaia tatou e le Atua, ia i taimi faapenei, taimi faigata, pe a faapea o lea ua feagai ma taimi faigata o lenei vaitau. Ae malo lava i le tatou atunuu le galulue. Faapea o lea e te tapena mai e te malaga mai i inei e fai kerisimasi mai i le tatou atunuu, ia malo. Faapea ua taunuu mai, malo malaga. A faapea o lea e tapena e taunuu mai, ia tapena fiafia, malaga e taunuu mai. Tatou faatali foi ma le fiafia, uo ma e masani ma aiga i le tatou atunuu, ia ua fai sina leva ona taofia malaga, a o lea ua toe tatala mo tatou nai vaega taua ia. E i ai le isi vaega e tuualalo ai le tatou polokalame, a faapea o lea e te agai mai o ona ua tele ia, le 2 vaiaso talu ai, ia tele lava nai paaga e valaau mai, ia ona o taavale foi rentals, taavale foi ia e faaaoga, lea e te sau e faaaoga rentals, taavale rent. Ia tele lava nai taavale lea e ese le leo o le mafaufau i luga o le aualatele. E i ai le talitonuga, pe a faapea e sao le talitonuga o le tatou polokalame, ia o tatou ia malaga mai i atunuu e mamao, ia o lea e faaaogaina taavale ia. Ia po o oe foi lea e te nofo i inei, a o lea e faaaoga le taavale lea mo sau feau, se i tilotilo ane, se i tilotilo ane, alofa i le taavale lea e te faaaogaina, aua le soona faaaoga, ne i te i foi ua faapea o le taavale rent ia ona soona alu lava lea i le atoa. E le gata e le popole vale ai le isi tagata lea i luga o le aualatele, ia ae leaga ai le taavale a le fale taavale lea e te faaaogaina. Ae silasila ane foi i nai vaega ia, o lo o maua lava e le tatou paaga lea e tau mai nei i le tatou auaunaga, ia nai taavale ia, ia le soona o i luga o le aualatele, ia ma soli ai Tulafono o le aualatele. Silasila ane i le vaega ia mo le saogalemu lautele. Ia, a o le itula foi e 6 le tatou faigalotu masani, tatou ave le faapolo ma le faasagi i le Atua, ia ua tatou aulia foi le Aso Faraile tatou, faaiuga o lenei vaiaso, i Lona alofa, tausi mai, mai ai le Aso Gafua, lea foi ua tau i le Aso Faraile Lona alofa. Tatou te pupū lava i feau ma galuega, e i ai taimi e galo ai le Atua o lo o faamalumalu ia i tatou ma tatou feau. O ia e aumaia le ola ma le malosi, lea e fai ai feau i lea taimi ma lea taimi. Ia taleni foi ma agavaa lea e faatamaoaiga ai oe ma au. Lea la ina tatou galulue i tofiga ua galulue ai, ia tatou faafoi lea o le viiga ma le faafetai i le Atua. E le gata foi i lea, ia tatou toomaga e toe aumai le mafanafana ia i mea eseese ua tatou feagai o lenei vaiaso, mea e faapopole ai, mea e faanoanoa ai, ia po o mea foi e fiafia ai, tatou toe ave lea i le Atua, fesoasoani mai ia i tatou. Ia e i ai foi ni mea ua le atoa i le tatou auaunaga, ia tatou faatoese i le Alii i lo tatou faatamala. O le tatou tofi o lenei afiafi o le susuga ia Onosai Soo, o le faafeagaiga a le Ekalesia EFKS i Saoluafata, lea ua tapena mai le tatou tapuaiga o lenei afiafi. Ia, tau ia ina alu ma le mana le upu folafola a lana auauna, faaofi foi i aai o faamoemoe o le tatou atunuu ma le au faatuatua, ia fai ma vailaau toamalie i o tatou feau ma galuega i le mapu mai ai i lenei afiafi. Manuia lau faafogafoga, ia manuia foi le galuega tapena a le tatou tofi. Maimoa mai le tatou atunuu i Sao Tupulaga Talavou, nai faafiafiaga faaleagaga, ia, o le Kerisimasi, ia nai viiviiga o le Atua, tapena atili ai pea o tatou loto ma faamoemoe, ia, aua le tatou tapuaiga o lenei afiafi. Manuia le faafofogaaga Samoa i le tatou tapuaiga, ia manuia foi le alo tapena o le tatou tofi. A maea le tatou faigalotu, ia faaauau pea lea o le tatou polokalame. Ua Samoa e, ma lau faafofoga maua i lenei afiafi, mapu maia i feau ma galuega o lenei aso, ae omaia se i o tatou tapuai i le Atua. O le mea lenei ua toe manatu i ai lou loto, o le mea lea e faamoemoe i ai au. O le alofa o le Alii ua le faaumatia ai i tatou, ona ua le mavae o lona alofa mutimutivale, e fou mai ia i taeao uma, e tele lou faamaoni. Si o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Alii e lo matou Atua, e lagona lava lo matou gaogao ma le faatauvaa. E le aupaga le faatauvaa o le tagata pe a feagai ma le mamalu silisili ese o lau afio e ala i le tapuaiga a faia nei. A o le ala lea ua matou muai saili ai i lau afio e ala i le mana lilo o lou lava Agaga Paia, afio maia, afio maia, se i e faapaiaina o matou tagata atoatoa i le tino, o le mafaufau ma o matou agaga. Matou faia ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, ma iu atu ai mea uma i le viiga tumau o lau afio. Ua matou tatalo e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. O le tusi filifilia o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le tusi faitau aso, maua mai lea i le feagaiga tuai. Lau Salamo e 74, ou te faitauina le fuaiupu muamua seia faagata mai le fuaiupu e 11. Salamo e 74, ou te faitauina le fuaiupu muamua seia faagata mai le fuaiupu e 11. Faafofoga maia, o nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Alii. Le Atua e, se a le mea ua e lafoaina mai ai i matou e faavavau? Se a foi le mea e pusa mai ai lou toasa i le lafu mamoe o lo o e fagaina? Ia e manatua mai lau faapotopotoga na e faatauina anamua, o le aiga o lou tofi na e faaolaina, o lenei mauga o Siona na e afio ai. I e afio ae i mea ua faatafunaina e faavavau, o e ua ita mai ua faataumaoi mea uma i le malumalu. Ua papatiso o e ita ia te oe i totonu o au faapotopotoga, ua latou faatuina o latou faailoga e fai ma faailoga. Ua iloa i latou, e pei o tagata ona si ae o matau i le vao filifili e tuu ai. O lenei ua uma ai ana mea togitogi, ua le petia i latou i matau ma samala. Ua latou susunuina lou malumalu i le afi. Ua latou solia le malumalu o i ai lou suafa, ua oo i le eleele. Ua latou faapea ifo i o latou loto, ia tatou faataumaoi faatasi ma i latou. Ua latou susunuina mea uma i le nuu sa fai ai potopotoga i le Atua. Ua tatou le iloa o tatou faailoga, leai foi se toe perofeta, leai foi so tatou na te iloa pe iu afea nei mea. Le Atua e, e faifai le ua ita mai seia afea? Pe faavavau ea ona inoino i lou suafa le ua ita? Se a le mea ua e toe faafoi atu ai lou aao, o lou aao taumatau lava? Ia e to mai ai nai lou fatafata ia e faaumatia i latou. Faamanuia mai le agaga o le Atua e ala i lo tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Tumau pea ia te Ia Lona lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua latou susunuina lou malumalu i le afi. Ua latou solia le malumalu o i ai lou suafa, ua oo i le eleele. Ua latou faapea ifo i o latou loto, Ia tatou faataumaoi faatasi ma i latou. Ua latou susunuina mea uma i le nuu sa fai ai potopotoga i le Atua. Fuaiupu e 7 ma le fuaiupu e 8 o le tusi o Salamo lea sa faitauina, fai ma matua e auau i ai se faatauvaa o lenei afiafi. A o le manatu autu o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le tusi faitau aso, ua faatafunaina e le fili mea uma. Ua faatafunaina e le fili mea uma. O le faitauga o lenei aso, o le tatalo o le loto faanoanoa i le Atua, ona o le faatafunaina o le malumalu i Ierusalema. Faatafunaina o lona uiga ua faaleagaina. Leai lava se mea o toe matagofie ma lelei. Ua mataga, ua toilalo, ua fememeai, ua oona mea uma i le ola. O le ola ua faiaina, ua faamalaiaina, ua agasala i luma o le Atua Soifua. O le Salamo lenei e 74, o lo o manatu le au suesue o le Tusi Paia, o le Salamo faamanatu po o le tuualalo a Asafo. Asafo o le tagata sa Levi, o le auauna tofia e Tavita faatasi ma ona tupuaga. O le latou lea nafatausi, o le lagiina o viiga ma pepese i le malumalu. Asafo le atalii o Perekia, le atalii o Samea, sa masani e usu pese i ona po o Tavita. O le tatalo a le tagata ua mafatia le loto, tiga ma tuitui ua oo i ai le nuu o le Atua i lona tala faasolopito, le malumalu paia o le Atua e faamemelo i ai le soifua faaleagaga, a o lele ua fai ma nofoaga o le agasala, ua faatafunaina e le fili mea uma. A o le ala lea o le tuufesili o le fai Salamo i le amataga o le faitauga ma faapea ifo, Le Atua e, se a le mea ua e lafoaiina mai ai i matou e faavavau? Se a foi le mea e pusa mai ai lou toasa i le lafu mamoe o lo o e fagaina? Lagona o le faanoanoa ma fesili atu i le Atua. Talofa i le laumua e pele i le loto, lea ua toilalo, ua faatafunaina e le fili mea uma. Ua galo ea i le Atua lana lafu mamoe na tausi ma fagaina? Lagona ia o le fai Salamo, a o ituaiga fesili ia i taimi faigata o le ola. Ua tuulafoaiina ea e Lona alofa lana fanau? O ai a sulu i ai le nuu ua faatafunaina e le fili? Ua leai se lafitaga, leai se faamoemoe, pau lava lea. Ae pei lava ua vavevave le tagata, ae le se i nofo ane lava i lalo ma mafaufau. A ua lelei foi, ua iloa ai le faatuatua ua solomuli, tagata faatuatua e toa le loto i taimi o tiga. Fesili muamua ia te ia lava, ona toe tali lava lea e ia ana fesili. A o i ina, maua ai le toamalie i taimi faigata. O Ierusalema o le aai topito i le loto. Le faamoemoe o le Atua e fai ma tumutumuga o mea uma. E fai ma ioimata o le talalelei ma le soifuaga faaleagaga ua a nei? Faatafunaina e le fili. A o le faatafunaina o Ierusalema, o le ata manino lea o le ola agasala. A o le taui lea o le tetee i le Atua. A o upu na lea e fai ma matua, ua latou susunuina lou malumalu i le afi. Ua latou solia le malumalu o i ai lou suafa, ua oo i le eleele. Ua latou faapea ifo i o latou loto, Ia outou faataumaoi faatasi i latou. O latou susunuina mea uma i le nuu sa fai ai potopotoga i le Atua. A o le uiga lena o le manatu autu o lenei aso, faatafunaina e le fili mea uma. O le ituaiga gagana lena o lo o faaaogaina i le fuaiupu e 3 i le fuaiupu e 8 e faailoa ai le ogaoga o le matuitui o measina sa pele i le loto a ua faatafunaina. Ierusalema, o le aai o le faanonogamanu i le Atua, a o lea ua faatafunaina. Leai lava se mea o totoe. O le ola ua gaogaoi'i, ua olopalaina mea uma, ua masofasofa i le itu faaletino, faapena foi i le itu faaleagaga. Fuaiupu muamua i le fuaiupu e 3, o le tatalo i le Atua alofa ina ia manatua Isaraelu ma le mauga o Siona o lo o i ai le malumalu o le Atua. E taua lava le fai ma manatua le Atua i taimi uma. Ae le na o le taimi lava e mu ai le lima, tapa loa e le ofi. Faatoa manatua lava le Atua i taimi o puapuaga. E le o taua e le Fai Salamo po o ai le fili. Ae mafai ona tuuaina e se vaivaiga tagata ola le matatau o Isaraelu e fai ma fili ina ua agasala ma fulitua i le Atua. Muliai lava le faatafunaina o le malumalu, a ua leva lava ona latou faatafunaina le soifua i le tino, mafaufau ma le agaga. Tagata ua le matatau i le Atua. Tagata ua magoto le ola faaleagaga, ua agasala. Nepukanesa ma le maemae o Papelonia na faaaogaina e le Atua e fai ma fili mo Isaraelu. Aisea? Na ia faatafunaina le laumua i Ierusalema i le tilamo e 586. A o lona lea finagalo paia, o le faatafunaina o Ierusalema e Papelonia, o le sasa lea a le Atua e faamanatu ai i loto o le tagata le mautonu, tagata ua solomuli le faatuatua, tagata ua fai ma fili i le galuega. Toatasi lava lo latou Atua. E leai lava se isi Atua na te faaluaina. O le faatafunaina o Papelonia, o le auala lea na saunia e le Atua. A o se fafagu i le tagata loto mahaa, ina ia lagona le salamo, lagona le sese, ma le toilalo, ae foi i le Atua. Tatou te o lava ma le gaogao i le Atua, a o Ia na te faatumu ma faatonutonu ma toe lalaga le faatuatua. O le uiga lea o le soifuaga. E oo mai loa aso faigata, maalili loa le faatuatua. Samoa e, ma lau faafofoga mai i lenei afiafi, Toe afua so tatou taeao fou. Ae faatili foe mo le aa, ona tuta lea i nuu lelei le faatamasoaliiga o lenei tausaga, ina ua fai tatou ma tagata manumalo, ua le toe faatafunaina e le fili o tatou ola. Masina mulimuli lenei o lenei tausaga i tiute ma faiva. Malo le faatoatoa. Viia le Alii, malo le folau manuia. E i ai lava o tatou faiaina ma faatauvaa i le Atua. A o mea ia sa faatafunaina la tatou folauga i lenei tausaga. A o faatafunaga na a le fili, ua le nanamo ma ua le uiga ai lau tautua ma lou vaivai i le Atua. Ae le malu pea le tai. Ae a agavale le tai, ia agavaa pea le tautai. Tautai e le Atua alofa faiva faaiu o lenei tausaga. O le Atua lea tatou te tapuai ai, o le Atua o le faamoemoe. O le uiga lena o upu a le perofeta o Ieremia, lea na amata ai le sauniga. Le mea lenei ua toe manatu i ai lou loto, o le mea lea e faamoemoe i ai au. O le alofa o le Alii ua le faaumatia ai i tatou, ona ua le mavae o lona alofa mutimutivale. E fou mai ia i taeao uma, e tele lou faamaoni. Toamalie ae fai malu lava o tatou faiva. Faatuatua ma mafaufau i le Alii. Faamaoni i le Alii, mautinoa e le toe faatafunaina i tatou e le fili. E manatua, o le alofa o le Atua e fou i taeao uma. Vaai ne i suamalie ia i tatou faatafunaga a le fili, ona fai lea mo tatou lape, a o faataumoava lo tatou sa i feau faaiu o lenei tausaga. Aua ne i galo i le loto le alofa o le Atua mo oe ma au, na ui mai oona ma tiga. A lea ua tatou oaoa ai nei i Faleseu ma saa i maa o Malie. E a? O le a la sa tatou tali atu i le alofa, a o tatou aga atu i feau faaiu o lenei tausaga? Ona o Iesu. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i Lona viiga e 69. 69 le pese o le a tatou pepese ai. O tatou talosaga, talo o le faafetai, faatoesega ma tuuina atu nisi o tatou manao i le Atua. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia e, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Le Atua lava la ua fio o le mamalu ma le silisili ese. Ua tumu le lagi ma le lalolagi i lou mamalu ma lou matautia. Ma le tagata o le palealii o au lava galuega mamana. A o le tagata ina ia iloa ona ava ma mata'u ma toe faafoi atu le viiga e tatau ma onomea i lau afio. A o le ala lea ua matou toe afe atu ai i ou luma i lenei afiafi, aua e le faatauvaa i o matou loto ma agaga le agalelei tausi a o lou alofa taumulimuli i lenei aso i feau ma lavasiga sa feagai ai ma lou atunuu. O le soifua fitaituga i tafa e fia o le ola, le faaeaina o le tai ma le faatoaina o le vaomatua, a o le tapuaiga mau i maota ma laoa, nai o matou matua tausi, tama ma nai o matou tinā matutua. Ae a lou atunuu i ona faiva alofilima o lenei aso, mai lava i mauga tetele seia oo lava i nai a matou fanau. Matou talitonu ua e tapuaoina ma ua e leoleoina, ua e malutia le soifua ma lo matou ola. O le ala lea o lo matou patipatia si o matou sufi ma faafetaia e faamanuina le tamaoaiga o lau faasoa ma lou agalelei tausi i lo matou ola, i le tino, le mafaufau ma le agaga. Matou talitonu ua e malutia le sa folau o Samoa, ae a feau ma lavasiga o lenei tausaga, mai lava i le amataga, matou aulia mai le masina mulimuli o lenei tausaga. E le mama i loto ma o matou lagona, ona o matou faafoi ma faafetaia ma viia Oe le Atua, ua tau manu ai faamoemoega uma. A o taleni ma agavaa o tofi ma tiute ua e faasafua ma faasoasoa mai i le le auga o le faatauvaa ma lo matou gaogao. Faafetai le Atua, faamalo pule, faafetai i lou alofa, ina ua e amanaiaina o matou tagata faatauvaa. Faafetai ua manuia le laueleele, faatoaga a lou atunuu, o le gataifale, a o le tele o punaoa ma atinae eseese, o kamupani ma pisinisi, tele o feau ma galuega, o mea ia e tua i ai le soifua ma le ola o lou atunuu. A o le nafa tausi ma la matou tautua matalilo, tausi nai a matou fanau ma aiga, o nuu ma ekalesia ma lenei atunuu. A ua matou talitonu, ua e tapuaaoina, ua e tausia ma agaleleia tama fanau a lenei atunuu, Samoa nei ma atunuu e mamao i lou alofa ma lou agalelei. E ui lava i le lo matou toilalo ma faatafunaga a le fili, toilalo ai le tagata faatauvaa, a o lea lava e mautinoa, te le o tuulafoaiina lava i matou i ou uia e tele ua e faasafua i lea aso ma lea aso. Faafetai Tama i lau upu fetalai o le Tusi Paia o le Tusi o le Ola, o le malamalama e suluia e faamalamalamaina la matou savaliga. Mautinoa, o lea lava e matou te folau faatasi ma le agaga o lau afio e faatupu malosi ae tamaoaiga ai lo matou ola e taunuu atu i manuia faatali o lau afio. Faafetai i le mafutaga ma lou Agaga Paia e tuumumusu, to matauina ma faamalosiau i lo matou le auga, maua ai lo matou malosi lilo faaleagaga. Iesu Keriso ma le faaolataga, tapenaina lona soifua atoatoa, ua ia ofoina mai e militino, e mafuta ma matou tagata faatauvaa. A o lele ua matou toe saofaga ai e mafuta faatasi ma oe i ou manuia e faavavau ma le ola atali, ina ua mamao matou loto ma foi atu e mafuta faatasi ma lau afio, ina ua salamo ma faatuatua faamaoni. Ia viia, faamanuina pea oe le Atua, nei ma aso uma e oo i le faavavau faavavau lava. Le Atua alofa e, ua le po lava se lilo i lau silafaga i loto ma o matou lagona. O le atunuu toilalo, le atunuu ua faatafunaina e le fili ma le alii o lenei lalolagi. A o mea ia ua toilalo ai lo matou ola, ua matou magoto ai, ua matou lape ai ina ua lilifa le faatuatua ma ua matou mamao ese ma lau afio. Le Alii e lo matou Tama, mata lava o maasiasi le tagata ua faaletonu ma ua toilalo. Matou tatalo, faapalepale maia. E ala i lou alofa tunoa, i e faamamaina, i e tapenaina le tagata atoatoa ina ua foliga i lau afio. Matou tatalo, ia ui magalo le ifoga a lou atunuu i lenei afiafi, i le toto o lou Alo pele o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Matou tatalo, tele ia o matou fuafuaga, faatatauga ma lavasiga, a o la matou folauga tau faaiu i feau lavasi o lenei tausaga. E leai se mea matou te mafai, faatauvaa le tapenaga e gaogao pe aunoa ma le agaga o lau afio. Ua matou tatalo, ia e faatonu folau, taitai matou i manuia faatali o lau afio. Faamanuia i lenei atunuu atoa, i au auauna totofi i fatafaitaulaga e fia i Samoa nei ma atunuu e mamao. E i ai lou alofa ma lou agalelei faamanuia i le pule mamalu a alii ma faipule, o faletua ma tausi, aumaga ma saoao, failelele ma pepe fou, seia oo lava ina ia matou fanau, a o tama fanau, o uo ma aiga o lou atunuu, o lo o aumau e le gata o lenei atunuu, a o atunuu e mamao ona o sailiga manuia, o taaloga ma fuafuaga ma tapenaga uma ua e silafia. Le Alii e lo matou Tama, ia i ai lou agalelei ma au faamanuiaga. Matou i ai i tapenaga faaiu o lenei tausaga. Matou tatalo le Atua e momoli atu le soifua o lou atunuu, matou aulia ai le Kerisimasi, tamaoaiga i ou manuia ma se tausaga fou e tumu i le fiafia. Le Alii e lo matou Tama, ia i ai au faamanuiaga i le laueleele, ia matou faatoaga o le gataifale o le tele o atinae ma alamanuia eseese. O mea ia ua e silafia e matou te tua i ai i le soifua ma lo matou ola vaivai ma le le tagolima, ina ia tamaoaiga lo matou ola i tafa e fia o lenei ola. Matou tatalo le Atua, ia sauni lou atunuu e momoe ma tofafa e malolo i le pogisa ua mamalu mai, leoleo ma malutia le soifua ma lo matou ola. E momoli i matou e aulia le matagofie o lau afio i le taeao o muamua. O ai o maua i mai o le tino, faamalolo, tausi e le agaga ma le alofa o lau afio. Matou tatalo ia, faatasi ai ma le tele o tatalo lilo i loto ma o matou lagona, ua matou ofoina atu uma, faia pea i ai lou lava finagalo, soia ia matou te faatauanau. Ua matou tatalo e ala i le Suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola e toatasi, tumau maia i o matou luga le manuia ma le filemu, o le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, mafutaina pea i matou ma lau fanau i le lalolagi atoa, e lou lava Agaga Paia nei ma aso uma e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Thank. Ia manatu o lea ua se togi le seu na lagatila ua faapulou i le tualima, faamalo fai o le faiva i le tatou tofi o lenei afiafi. Fai lou leo e fai ma sui o le tatou polokalame ma le auaunaga i le FKS TV e faafetaia lau susuga i le faafeagaiga, lau susuga Onosai Soo, ia ma le EFKS i Saoluafata mo le tatou tapuaiga o lenei afiafi. Faamalo lava tapena, faafetai sauni, malo saili, faafetai mo talosaga, faafetai foi mo le feau faaleagaga to matauina ai ia si o tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Malo lava mo le tapenaga matagofie. Saga faatumu pea le utu faaleagaga i lau susuga i le faafeagaiga, ia ona o le tatou tapuaiga o lenei afiafi. Maua le soifua faaloaloa ma le soifua maloloina lelei i le tino, ia aua lava le galuega a le Atua. Manuia foi le tapuaiga a le faletua ma le nofo a alo, aua le lagolago ai i le feau ma le galuega a le Atua. Ia, faaleo foi le agaga faafetai i le aoaotetele o le tatou Ekalesia i Saoluafata, i le feagai ai ma le tatou tapuaiga afiafi. Malo lava i le Ekalesia mai ona ulu seia oo lava i nai fanau, ia mo le tatou tapuaiga o lenei afiafi. Malo lava i le Ofisa o le Aufaipese, ia ma le au Asafo. Faamalo lava ia te outou tapenaina lelei o viiga o le Atua, ia aua le tatou faigalotu o lenei afiafi. Maimoa mai le tatou atunuu i tatou faasilasilaga, faasalalauga faalauaitele ua maua i le tatou polokalame i lenei afiafi. Faasilasilaga mai le Ofisa o Aoga a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, avanoa faigaluega. O avanoa faigaluega i aoga a le EFKS pei ona faailoa i lalo, ua agavaa ona tusi talosaga mai i ai le mamalu o le atunuu e le i talosaga mai muamua i nei avanoa. Muamua, avanoa pule aoga. Pule aoga, Kolisi o Leulumoega Fou, Pule aoga, Aoga Tusiata ma le Fale Mataaga, Pule aoga o le Aoga Matata Eseese i Salelologa. 2, avanoa sui pule, Sui Pule o le Kolisi o Papauta, Sui Pule o le Kolisi o Malua Fou, Sui Pule Aoga Tusiata ma le Fale Mataaga, Sui Pule o le Aoga Matata Eseese i Salelologa. 3, avanoa faiaoga ma aufaigaluega lagolago i Kolisi Maualuluga ma Aoga Faaauau. Muamua, Kolisi o Leulumoega Fou, tasi le avanoa faiaoga English, tasi le avanoa o le faiaoga o le Health and Physical Education and Religion Knowledge. 2, Kolisi o Malua Fou, lua avanoa faiaoga mo le English, lua avanoa faiaoga mo le Maths, tasi le avanoa faiaoga mo le Accounting and Business Studies, tasi le avanoa faiaoga mo le Visual Arts, tasi le avanoa faiaoga mo le Food and Textile Technology ma le tasi le avanoa teufanua. 3, Kolisi o Tuasivi, tasi le avanoa faiaoga Geography and Social Science, tasi le avanoa faiaoga o le Gagana Samoa ma le tasi le avanoa faiaoga mo le Business Studies. 4, Kolisi o Nuuausala, tasi le avanoa faiaoga mo le Gagana Samoa ma le avanoa failautusi. 5, Kolisi o Teino Papauta, tasi le avanoa teufanua, tasi le avanoa faiaoga Science, tasi le avanoa faiaoga Gagana Samoa ma le tasi le avanoa faiaoga o le MAMS. 6, Aoga Matata Eseese i Salelologa, tasi le avanoa faiaoga o le Carpentry and Joinery, tasi le avanoa faiaoga o le Tourism and Hospitality ma le tasi le avanoa teufanua. 7, Aoga Tusiata ma le Fale Mataaga, tasi le avanoa faiaoga o le English and Communication, lua avanoa teufanua. 4, o tusi talosaga mo avanoa faigaluega o le pule aoga, sui pule ma le faiaoga e ao ona tuuina mai faamatalaga nei. Muamua, tusi talosaga mo le avanoa faigaluega ua e filifilia. 2, tusi pasi ma faailoga taualoa ia faamaonia. 3, talaaga o le soifua po o le CV. 4, tusi faamaonia o galuega sa e galue ai. 5, tusi faamaonia mai lau faifeau. 5 o tusi talosaga ma avanoa faigaluega o le teufanua ma le failautusi. Ia tuuina mai na o le tusi talosaga ma le tusi faamaonia mai lau faifeau. Faafesootai le failautusi a le Ofisa o Aoga a le EFKS i Tamaligi, Ivy Afa i le 24414 extension 36 po o le 712 8080 mo ni faamatalaga moomia o nei avanoa faigaluega. Ia faatuatusi tusi talosaga uma i le Faatonu o Aoga EFKS, Ofisa o Aoga, Fogafale 4, Maota Ioane Viliamu, Tamaligi, Apia. E faagata pe tapunia le toe tusi talosaga mai i le aso Lulu, aso 21 o Tesema 2022 i le itula e 4 i le afiafi. Ma le faaaloalo lava Sainia Faatonu Aoga a le EFKS. Public notice. The public is hereby advised that nominations for the conferral of Samoa's Honours and Awards are now open. The Honours and Awards Act 1999 prescribes requirements for the awarding of honours and awards to candidates in recognition of their exceptional service and contribution to the development of Samoa. Nomination forms and the eligibility criteria can either be uplifted from the main office of the Ministry of Prime Minister and Cabinet Level 4 at Fiame Mataafa Faumuina Mulinuu the Second Building, 4 Apia City, Boulevard Ele'elefou, during working hours or downloaded from the ministry's website www.mpmc.gov.ws. The deadline for all nominations is Friday, 16th December 2022. For further information, please contact Fiso Jennifer Key or Karenita Vasa Mavaega on telephone 22132 or 23205 or email jennifer.key at mpmc.gov.ws or karenita.mavaega at mpmc.gov.ws. Ma le faaaloalo Agafili Toaimano Shem Leo, Chief Executive Officer. Faasilasilaga Faalauaitele e tusa ai ma aiaiga o le Tulafono Tulaga Mamalu ma Faailoga Taualoa 1999 e faailoa atu ai ma le faaaloalo i le atunuu e faapea, Ua tatalaina nei avanoa mo talosaga e tuuina mai mo i latou ua agavaa mo le faaeeina atu i ai o faailoga ma pine taualoa a Samoa e amanaia ai lo latou sao taua ma le tautua matavela i le atunuu ma ona tagata. O pepa mo le filifiliga o sui ma aiaiga mo le filifiliga e mafai ona tauaaoina atu mai le Ofisa o le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta, Fogafale Maota o le Malo, Fiame Mataafa Faumuina Mulinuu le Lua, 4 Apia City Boulevard i le Eleele Fou, po o le upega tafailagi www.mpmc.gov.ws. O talosaga uma e faagataina i le aso Faraile 16 Tesema 2022. Mo nisi faamatalaga faamolemole faafesootai mai Fiso Jennifer Key po o Karenita Vasa Mavaega i le telefoni 222 132 po o le 2305 po o le imeli jennifer.key at mpmc.gov.ws ma karenita.mavaega at mpmc.gov.ws. Ma le faaaloalo Agafili Tomaimano Shem Leo, Ofisa Sili o Pulega. Faasilasilaga mai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai. Faasilasilaga, Toe faasalalauina o avanoa faigaluega mo Ofisa o Itumalo. E faasilasila atu ma le faaaloalo ua mafai nei ona toe tuuina mai talosaga mo avanoa faigaluega i Ofisa o Itumalo taitasi ua taua i lalo. Upolu, Aiga i le Tai, Executive Officer only. O pepa faatumu, application forms, ma pepa faamatalaga o tiute, job descriptions, o le a maua atu i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai i Sogi mo Upolu, a o Salelologa mo Savaii. Mo talosaga uma sa tuuina mai mo itumalo lea sa toe faasalalauina, o lo o faaaogaina pea ma e le moomia ona toe talosaga mai. Previous applicants need not to reapply. E tapunia uma talosaga mo nei avanoa i le aso Gafua, 12 o Tesema 2022 i le 4 i le afiafi, ma ia mautinoa e tuuina mai vaega ua taua i lalo. Muamua, pepa faatumu, completed application form. Lua, faamatalaga i vaega moomia, responses to selection criteria. Tolu, kopi o faailoga ma tusipasi aloaia ua faamaonia, certified copies of qualifications and trainings. Mo nisi faamatalaga e fia malamalama ai, faafesootai mai le Matagaluega i le telefoni 842 7752 po o le 27753 po o le 842 9776 po o le imeli mai i imeli nei mo le tuuina atu o pepa faatumu. E Aperaamo at mwcsd gov ws po o le M Maiava at mwcsd gov ws. Ma le faaaloalo tele, sainia Dr. Mema Motusaga, Ofisa Sili o Pulega. Faasilasilaga mai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai. Faasilasilaga, toe faasalalauina o avanoa faigaluega ma ofisa o itumalo. E faasilasila atu ma le faaaloalo ua mafai nei ona toe tuuina mai talosaga mo avanoa faigaluega i ofisa o itumalo taitasi ua taua i lalo: Upolu, Aiga i le Tai, Executive Officer only. O pepa faatumu application forms ma pepa faamatalaga o tiute job descriptions o le a maua atu i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai i Sogi mo Upolu, a o Salelologa mo Savaii. Mo talosaga uma sa tuuina mai mo itumalo lea sa toe faasalalauina, o lo o faaaogaina pea ma e le moomia ona toe talosaga mai. Previous applicants need not to reapply. E tapunia uma talosaga mo nei avanoa i le aso Gafua 12 o Tesema 2022 i le 4 i le afiafi, ma ia mautinoa e tuuina mai vaega ua taua i lalo. Muamua, pepa faatumu, completed application form. Lua, faamatalaga i vaega moomia, responses to selection criteria. Tolu, kopi o faailoga ma tusipasi aloaia ua faamaonia, certified copies of qualifications and trainings. Mo nisi faamatalaga e fia malamalama ai, faafesootai mai le Matagaluega i le telefoni 842 7752 po o le 27753 po o le 842 9776 po o le imeli mai i imeli nei mo le tuuina atu o pepa faatumu: eaperamo@mwcsd gov ws po o le mmaiava@mwcsd gov ws. Ma le faaaloalo tele, sainia e Dr. Mema Motusaga, Ofisa Sili o Pulega. Ae matou te le i asa ma utufia le vai na momoo i ai le Tuiatua i Mulinuu ma Sepolataemo. E muamua ona matou faapoipoi laau tu i vanu i ou paia ma ou sa, aua lele ua paepaetia e ulupaga, ua atoa foi tia o le tautiaga. E tu foi i le lilifa o vanu ma solia siupapa, ae sila tauloa e faigata maugatula o alii sili ma tapunuu o ou vaifanua. E popoe foi i ou tapu eleele, aua o ai ea se tufuga faufale faafia maemae na te toe uluulu ma talauina le Maota o Samoa ua uma ona atufuli e tuaa ua mavae. Ona manatu lea, afai e lulu le aveoa ua sa le pisa, sa le pao, ae na o le napati ma popo. O vaivaiga ia ua manatu ai, o le a le toe tailia tulafana aua o paia sausaugata Samoa. I le papa le gaee o tupu ma tamalii faapea le falesee o faleupolu o tofiga. Tulou, tulou lava. E faaeteete fia malie foi so matou le atoatoa. E manatua faapitoa ai le tapuaiga i lau Afioga i le Taitaifono faapea le laulau o le Fonotele a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano o Samoa ma outou faletua. Lau Afioga i le Taitaifono faapea le Laulau-a-Fono o le Komiti o Tama o le Ekalesia ma outou faletua. Susuga i Toeaina ma outou faletua. E le galo foi le tapuaiga i nai o tatou tama ma tina penisione se i tulou. O e ua mapu ane mai le asaina o le gasua o le taeao aua le talalelei a Keriso. Ae ai le aufaigaluega faauuina o le talalelei ma outou faletua i so o se fatafaitaulaga i Samoa nei ma atunuu e mamao. Seanoa lau tatalo po ua gotouga i le vasa o faigata le folauga i feau ma tiute. O ala eseese foi o lou maau alofa, a o asamo lenei aulotu matitiva mo le tauatiae o ana feau, matou te tatalo, ia taui atu e le Atua o manuia ia tele lava. Tama fanau e poutasi i Samoa nei ma le lalolagi tele. Nai o matou tauaiga o Paolo ma Gafa matou te malu ai. O uo foi ma e tatou te masani, e le galo lava oe. A faapefea ona matou folomolemoleina se i tulou lou agalelei? E le lava matou upu e tau faalanu ai lou agalelei mai, a o le loto e tau masuasua i le faafetai. O le a le auaunaga, o le a foi le valaauina, matou te tatalo e i ai manuia o le Atua. E faatulou atu lava. Ae o le avea foi lenei avanoa matou te faailoa atu ai ma le faaaloalo tele. Aua e tasi se finagalo o matou matua faaleagaga, faapea lenei aulotu. O le afio lava lea o Alii Sao i le susu ai o le Tuatagaloa o le Sao Fetalai, afio Meleisea o le Sao Aualuma, afio lo laua Usoalii, a o le mamalu ia Lufilufi ma le Taulauniu. Ina ia faaulufaleina ma faapaiaina loa lo matou malumalu tapuai. O lea matou te valaau atu ai, ina ia afio mai, susu mai, maliu mai ma tala mai aao, tatou te faauma faatasi lenei feau. Aemaise o le faaofo i le Atua o lenei faigataulaga, ina ia fai mona viiga e faamamau. O lona polokalame e faapea, o le a taoto atu lava i aiga lotu fuafuaga lelei ma talafeagai, e feiloai ai ma aiga o uo foi ma e masani, e pei o tatou tu ma aga e masani ai i faatua, a o aso faapitoa nei. Aso Tofi 22 Tesema 2022, 6 le taeao taalolo, 3 i le afiafi o le po siva. Aso Faraile 23 o Tesema 2022, 8 i le taeao, faamauina lo maau ma le agalelei. 10 i le taeao, sauniga faapitoa o le faapaiaina o le malumalu. 12 i le aoauli, taumafataga. 12:30, faaaloaloga masani ma faatofa. Lagi e mama ia, a o le soifua lelei, maua foi so matou malosi, tatou te aulia ai lenei aso. Manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou. Faafetai, Reverend Letone ma Carol Palala Willie ma le aulotu EFKS Poutasi i Falealili. Faasilasilaga. Tulouna Samoa, i ou paia ma ou mamalu, o ou paia o le talalelei, o mamalu faale-Malo, e puipui e mamalu faaleaganuu, tulou lava. A o lenei faasilasilaga e faasino tonu i tama fanau o le afioaga o Afega, o galulue i le galuega paia a le Atua. Le afio i le aiga sa gauifale lo oulua toalua Fata ma Maulolo, le vagana i tulafale ma upu ia te oe Tuisamau. Taoto ia vaega e lua, ua i ai le nuu, a o tama fanau uma Afega i le galuega a le Atua, e talosaga atu i le ava ma le faaaloalo o le a faia la tatou feiloaiga i Afega i le maota o le galuega i le EFKS i le aso 14 o Tesema i le itula e 9 i le taeao, ona o se mataupu taua tele e fia maua ai so outou finagalo. Talosia i le alofa o le Atua, taitai lo outou soifua i lenei aso taupoina. Soifua. Sainia lenei faasilasilaga o tama fanau o Afega i le galuega a le Atua. Nai faasilasilaga ia ua maua i le tatou auaunaga i lenei foi afiafi, ia aua le silafia e le tatou atunuu. Malo lava i nai vaega ia. A o auaunaga ia a le tatou EFKS TV, o lau faasalalauga, o le faailoaina o lau pisinisi, po o le a lau atinae, ia e mafai ona auauna ai le tatou auaunaga a le EFKS TV. Ia oo mai pe vili mai le telefoni 28131, ia pe afe mai foi i le tatou ofisa i gauta o le Fogafaleono, ia po o gatai o le faletusi, fale lomitusi o le Ekalesia, ia o lo o i ai le tatou EFKS TV, afe mai tatou faasoa, o le a se ala e auauna atu ai le tatou EFKS TV mo lou manaoga, lau faasalalauga, o lau faamanuia, ia le gata foi lea, ia o le faasalalauga o le maliu, ia le gata foi lea faalauiloa lau oloa, ia ma lau atinae mo le silafia lautele e le atunuu, ia le gata foi lea o le maimoa mai e tatou atunuu e mamao, ia auaunaga ia a le tatou EFKS TV. Faasologa o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, Aso Faraile lenei, o le aso 9 o Tesema 2022, ta le itula e 7 o le tatou Samoa Taulogologo. Faamalulu atu ona o anapo, ia fai se feseetaiga o le tatou polokalame o le Samoa Taulogologo Ia, ae ou te iloa o nei e tatau ona ta loa le 7 alu atu le tatou Samoa Taulogologo, ia sosoo ai ma le Tala Vaifanua le Alata Fitu, o le TV Ausetalia, o le sosoo atu ai ma le tatou polokalame o le Soalepule i le afa o le 8, ia, o le tatou polokalame o le movie, o le ata tifaga. Lagolago i ai le tatou faleoloa o le PSL, ia e faauma ai le auaunaga a le tatou EFKS TV i lenei foi Aso Faraile. E po ai foi lea o le po, faauma ai le auaunaga a le tatou EFKS TV mo lenei foi aso, aso 9 lenei o Tesema 2022, faasologa lea o le tatou polokalame ia mo lenei foi afiafi mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Ia ae e faaleo pea faamanuiaga masani a le tatou polokalame le sulu aulama pe a faapea o le aso lea na aulia mai ai le aso na soifua mai ai. Ia e faamanuia atu le aso fanau o le susuga i le faifeau ia Keneti Teo o Moamoa. Malo le soifua manuia lau susuga i le faifeau. Ia, ua aulia mai le aso sa soifua mai ai. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua i meaalofa o lo o faatamaoaiga ai lau susuga i le faifeau. Ia saga faamanuia le Atua le atoa mai o le aso soifua i le aso. Ia maua pea lou soifua laulelei i le tino, ia faalautele pea taleni ma agavaa ua valaauina ai, aemaise lava o le galuega a le Atua, valaauina ai le soifua ma le ola ia, i le aulia mai o le aso soifua i le aso. Manuia tele lou aso soifua lau susuga i le faifeau mai le tatou polokalame o le sulu aulama. Ia i latou foi o faamanuia aso soifua i le aso, faamanuiaga na a le polokalame a le sulu aulama mo outou uma o lo o faamanatuina outou aso soifua i le aso. So o se faamoemoe foi, po o le aso, po o le faaiuga o le vaiaso, ia faamanuia atu lau polokalame i le sulu aulama. Matou te faamafanafana atu foi pe a faapea ua afe atu faanoanoaga valaau a le Atua, po o a foi ala o faanoanoaga ia te oe i lenei vaitau, faamafanafana pea le agaga o le Atua ia ona o faanoanoaga o feagai ai. Saga faamaise lo tatou Atua, ia o ia e tumu i faamafanafanaga ia mo i tatou, aemaise lava i taimi faapenei. Maua le mafanafana, maua le toamalie ia e ala i le faatasi mai o le agaga o lo tatou Atua. Ia manatu o le tatou polokalame lea o lenei afiafi lea ua tapena mai le tatou sei masani o le Hit 3 a le Samoa National Lotto. Ia ma foi latou sa faatauina o tatou pepa i lenei foi aso. Ia o a lavasiga o lenei afiafi, ia aumai le agaga o le Atua. A faapea foi lea e te agai e fai se tafao e manaia pei ona fai atu i le amataga o le tatou polokalame, ia ae fai ma le poto, fai ma le atamai, fai faakerisiano. E le aoaia e Laupua Tamafaiga pei o lea upu, ia ae tautuana ane le tatou atunuu, ia e toe tafao foi i le vaiaso fou ma toe tafao i le Kerisimasi. Ae a sasi ai i lenei afiafi, ia ona le manaia lea o le faaiuga o lenei vaiaso ma le faaiuga o lenei tausaga. Ae tautuana tatou atunuu, ia lou saogalemu po o fea lava o i ai. Lavasiga o lenei afiafi, aumai le agaga o le Atua, faasausauga foi o le tatou atunuu, ia tatou i ai pea le filemu o le Alii. A faataoto tofaga o lenei afiafi, ia saga alofa mai pea le Atua, tofa ma i tatou, momoli atu le tatou soifua ma le ola i le faaiuga o le vaiaso o lo o faatalitali mai. Faatofa Eva, ia mau mai pea le ki o lau televise i le auaunaga a lau EFKS TV i lenei foi vaega o le afiafi. Manuia tele faasausauga a le tatou atunuu, tatou toe feiloai i se taimi o luma. Tofa soifua. Ia, faatalofa atu foi i lenei vaega o le aso, lea ua oo le taimi o le tatou sei masani o le Samoa National Heat 3, sei numera 100 lenei, talu ona faatinoina mai foi sei o le tatou taaloga lenei, faatasi mai foi malu o le Malo, aua le sekiina tatou maa. Ua faagasolo sekiina tatou maa i lenei vaega o le aso. Ia, manatua avanoa nei e mafai ona e taalo mai ai i le tatou taaloga lea. Le avanoa muamua o le straight po o le 3 numera sasao. Avanoa lona lua o le box, 3 numera i lona faatulagaina. Ia, faatalofa atu foi i lenei vaega o le aso, lea ua oo le taimi o le tatou sei masani o le Samoa National Heat 3, sei numera 100 lenei, talu ona faatinoina mai foi sei o le tatou taaloga lenei, faatasi mai foi malu o le Malo, aua le sekiina tatou maa. Ua faagasolo sekiina tatou maa i lenei vaega o le aso. Ia, ua manatua avanoa nei e mafai ona e taalo mai ai i le tatou taaloga lea. Avanoa muamua, o le straight po o le 3 numera sasao. Avanoa lona lua o le box, 3 numera i lona faatulagaina. Avanoa lona tolu, front pair, 2 numera sasao i le pito i luma. Avanoa lona fa, back pair, 2 numera sasao i le pito i luma. Avanoa lona lima, o le lucky one, po o le numera e tasi le muamua mai fafo i le tatou masini vili loto. Faatasi ai foi ma le tatou avanoa lona ono o le kampo. Ia. Lena mai e sekina tatou maa. Manuia tele le mate. Tatou numera muamua, numera tasi. Our first winning number is number 1. Numera lona lua, numera tolu. Our second winning number is number 3. Ma le tatou numera mulimuli o le numera 4. And our third winning numbers is number 4. Toe faafofoga mai a tatou numera laki, numera tasi, numera tolu, ma le numera 4. Ia, faaiuina lena le tatou sei i lenei vaega o le aso, tatou toe feiloai i le aso Gafua. Lona taimi masani ma nofoaga masani, manuia tele faaiuina galuega lenei aso. Soifua.